with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Bon dia, bon dia, happy Saturday. Mi ta spera ku bo ta tin un bon siman, whatever it means to you. Uh, mi ta spera ku bo siman tabata produktivo of trankilo, si e mester a ta trankilo. Um, pero either way, mi ta spera ku bo ta tin un bon siman. Um, i mi ta spera ku boso weekend ta kuminsá bon. Anto, yes, mi ta, um, mi kier a kuminsá na bisa ku mi ta spera ku tur e hendenan meskos ku mi ku ta having a really hard time ku e Sahara dust, um, por haña un tiki alivio soon. Um, mi ta skucha hopi hende ku, um, ja, eigenlijk un stem basta um, mane grieperig asina, anto bo sa bo ta casi duda, mi tin griep, mi no tin griep, is it something going around? Probably also. Um, pero mi djis kier a bisa hang in there, anto corda, bo sa, stay indoors si, si bo ta having a really hard time. Um, anto si, bebe hopi awa, pero tambe bebe bo antihistamines si esey ta necesario. Um, ayera mi a scucha par di horror stories di hendenan cu a haña oorontsteking te hasta, um, sa nan wowonan echt bira malo, anto mi ta mane, oh my gosh, um, di ora nos no ta para keto na e impact cu e stof por tini. So, mi stem tambe ta zona un tiki congested, um, esaki ta gewoon, ja, mi reality, mi tin hopi allergies, anto mi ta having a really hard time cu e Sahara dust. Um, pero si, feliz weekend, um, mi kier bisa tambe, Pabien na tur e studiantenan ku a gradua, ta graduando den e coming weeksnan aki. Mi ta kontento pa wak e potretnan semper of course di e muchanan ku a make it. Mi ta puru a kòrda kon el a sinti pa mi ora ku mi a gradua, pero ja, all in all mi ta mi ta kòrda ku mi ta gewoon excited, mi ta bai afó ku mi friends, anto kontento ku mi a kaba high school, ami no ta un big fan di high school, dus pa esunnan ku ku ta eifonan anto bo sa enjoy this little moment, it only gets tougher after this. Hopi biaha nos no ta para keto, pero poko poko bo ta go into adulthood, anto e ta gewoon keda bira mas i mas responsabilidat, so por ta parents tambe, bo sa laga nan enjoy e ultimo very oblivious moments nan aki di e responsabilidatnan di mester regel bo mes un bills nan, por ehempel, entre otro. Pero en fin, mi ta hopi contento pa wak e graduates nan. Ayer mi a bai graduation di Edu Campus tambe, ta hopi bunita. Anto mi ta spera cu tur ceremonianan di tur e scolnan por ta leuk. Y si, everything cu e studiantenan a expect y look forward to. Yes, feliz weekend bia mas. Mi quier bisa danki na mi awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Awe nos a bai papia, manera mi a bisa siman pasa, Atrobe over di ya relashoná na tatanan eigenlijk. Un djis mi ta bai laga James introducí su mes. Nos tin Telefon pa Hubentud, nan tin un programa ku yama Best Dad Ever. Pero un djis mi ta laga nan splika un tiki mas esaki. So, danki na La Roche, Pasey, danki na Total, danki na Pringles y of course na Kula Fam pa e espacio aki. Sí, without further ado, mi ta bai laga James introduci su mes. Mi ta kere hopi hende sa di Telefon pa Hubentud in so many different context. Nos bai papia un tiki di esei un chis. Pero James por ta konta nos ken bo ta, kiko bo ta hasi i sowiso tambe kiko Telefon pa Hubentud ta in general. Anto despues nos ta bai un tiki den e best dad. Yes, bon dia. Primeramente masha danki pa e espacio, danki pa e invitacion. Pa nos e ta un placer pa asina aki tin un momento pa duna informacion na e comunidad tocante di e trabao cu nos ta haci. Mi a bisa mi nomber ta James Snake, mi ta director actualmente na Telefon pa Hubentud, conoci pa nos mucha nos hobennan. como Untersong Aruba. Mi mes personalmente, m'a nace y word grootgebracht aki na Aruba. 2003 m'a tuma decision di bay biba na Hulanda pa studio y mi prome opleiding cu m'a haci ta sociaal juridische dienstverlening. Cu e opleiding aki m'a bay traha despues na prison na Scheveningen. Y esey a haci mi eigenlijk nieuwsgierig di con hende ta pleeg criminalidad. Esey a pone vervolgens cu m'a tuma e decision di bay haci n'e momento ey criminologie na Universiteit di Leiden. Anto despues m'a termina esaki, anto cu e opleiding aki mi ta ta trahando na Directie Veilig, gemeente Rotterdam. Anto einan mi ta ta bezig cu loke ta evaluacion di proyectonan. E ta asina aki cu Directie Veilig ta financia GO, NGO projects den e comunidad di Rotterdam. Anto nos ta loke ta midi e efectividad di e proyectonan aki. Esaki a pone tambe cu bo inzicht riba loke ta conducta di mucha hoben, veiligheid den su totalidad den un comunidad, nos grandinan den comunidad, veiligheid di bario en dergelijke, bira asina breed. Anto, pero toch na 2014 mi tuma e decision di bin bek Aruba y asina aki por duna bek na un di e paisnan cu a tin un impacto den mi tambe. Anto asina aki na 2014 a cuminsa e proceso, net mi a yega Telefon Hubentud ta buscando un director na e momento ey, mi a aplica y nos ta bay cumpli un 12 aña awor aki como director na Fundacion Telefon Hubentud. Cu hopi placer y tur dia un organisacion cu ta creciendo eigenlijk. Telefon Hubentud mes ta existi pa 27 aña aña aki, anto e ta un impacto asina inmenso, no ta tur hogar actualmente ta produci e mucha hoben cu ta ser spera di dje den comunidad y e ta importante asina aki pa bo por sostene den e caso aki e comunidadnan aki, e famianan aki, pasobra nos tur kier uiteindelijk pa nos mucha y nos hobennan por desaroya nan talentonan y ta uiteindelijk ken nan kier ta den comunidad pa nan tin un bon impacto den bo comunidad tambe. Bo kier vitale burger mayan, anto esaki tin bia ta encera sosten na famianan cu tin mester di esaki, sosten in het brede zin, cu ta directamente cu e mucha cu e hoben, cu ta directamente cu e omgeving di e mucha cu e hoben, pero tambe ban bisa cu e mayor mes tin bia por medio di, por ehempel, proyectonan. Esaki nos ta haci mene, m'a bisa cu sumo placer. Actualmente nos no ta haciendo e trabao aki solamente na Aruba so mas, for di 2022. Loke bo tin ta ku e mucha ke hoben for di e islanan di Boneiru, Saba i Sint Eustatius. Einan tur dia for di 2 or te ku 6 or di tardi nan por yama na e number 918. E telefon ta ring na Aruba, anto na Aruba nos ta duna nan e servisio. I banda di esaki tambe nos ta tin e parti di loke ta training di professionalsnan ariba e islanan di Boneiru, Saba i Sint Eustatius. So esaki ta heel kort eigenlijk kiko nos komo organisashon ta hasi. Mi mes un persona. Mi ta tata di un yu, 5 aña, Victoria. A cambia mi bida asina hopi, for di momento of prome cu el a nace caba. Anto, pero mi ne pa bisa, awe nos lo ta conversando, un di partinan importante ta impacto di, den e caso aki e tata den bida di su yu. Anto, pa nos e ta asina un placer pa por tin den e caso aki un proyecto cu por dedica su mes na esaki. James, bo bisa algo hopi interesante, no? So, mi a bisa bo ku mi ta benieuwd pa e perspectiva, obviously, ku bo tini, ora ku nos a papia di criminologie, un justice background. Hopi biaha nos no ta para keto na, ja, kon eigenlijk nada den un comunidad no ta los for di otro, no? Nos ta scucha mas y mas si ku, bo sa, e parti di husticia, e parti social mester bai mas hunto, of e linknan ku tin eigenlijk. E ta birando mas komun den e sentido den tur hendenan mente. Mi ta kere souiso hendenan den e bòbel ei ta konsiente di esaki pa hopi aña kaba. Pero mi kier men mas den e konteksto breed. However, mi ta kere mi no ta e úniko persona ku ta riba social media, por ehèmpel. Pero ora ku kosnan ta pasa etcetera, mi ta haña falta ainda di ku hende ta referí na organisashonnan ku ta eksistí manera un posibilidat, no? Kiko mi kier men ku esaki ta, tin ora bo ta wak ku un hoben ta haña su mes den problema, for some reason e ta bira news òf e ta bira un sensashon den nos komunidat, e ta bai riba nos komunidat, anto. Toch ainda bo ta wak y of course e ta bias pasobra e ta depende ken ta durf di pone un comment, pero bo ta wak si cu e hendenan cu ta durf pa pone comment hopi biaha ta end up ta skibi cosnan manera ya ta fout di mayornan anto Por ta ta haña un hende ta bisa por ta e mucho mester di un ondersteuning, anto nan ta wòrdu komí tambe, ondersteuning nada, tempu di mi tempu, muchanan ta wòrdu gestreerd, anto mi ta hari pasobra mi ta kasi hañando deja vu, un par di un par di siman pasá tabatin un evento di hóbennan unda e punto aki a bin dilanti, anto pero bo ta wak ku keto bai nos no ta wak na Aruba. E sistemanan ku ta eksistí den nos pais kaba komo ondersteuning pa famianan, entre otro pa hóbennan, pero pa mayornan tambe, manera ègt tools. Anto den un situashon krítiko asina, ami lo kier wak, right, mas hende ku ta comment manera, hey, kòrda ku, bo sa, esaki ta tur e resourcenan ku ta eksistí na Aruba, Kòrda hasi uso di nan òf manera bo sa nos ta wak ku no sufisiente mayornan ta hasiendo uso. Esei ainda no ta e link ku nos ta hasi. Anto mi ta kòrda ku durante e panel ku tabatin ku e hóbennan bo a bisa esei tambe, bo a bisa nos ta papiando segun mi di e koreksitek anto bo a menshoná si akaso nos ta kere ku, por ehèmpel, na kia, e hendenan ku ta idenan nunka wòrdu disipliná òf nunka wòrdu korigí, right? Dus mi ta beniut pasobra ku bo tin e achtergrond ei i e e ja e punto di bista di ya ya ora kosnan a yega na un punto di kriminalidat, kiko kiko ta e e pensamentu por ta, mi no sa, den nos kultura, den nos komunidat, Ku ainda nos no ta wak sosten, ondersteuning na famia, manera un pilar eigenlijk pa pa bienestar di nos komunidat, pa mitigá problemanan, pa evitá situashonnan difísil. Kiko ainda ta e e impediment di esaki eigenlijk? Wak, bon pregunta. A funshoná den su bida. Segun e, anto lubidando si ku e tambe pasa den diferente stadionan den loke ta desaroyo di su celebro. E mucha ke hopi den desaroyo. E ta den su puberteit. Desaroyo kier men tambe ken mi ta, ken mi no kier ta, unda mi ke ta parti di dje of no. E mucha ke hoben, si bo tuma wor aki un ta kaba un zesde klas di basisschool, pa seis aña largo e ta den un skol, veilige ruimte, e konosé tur mucha, e konosé tur dosente, e konosé ful e skol. E ta bai vakantie un djis aki pa un luna ongeveer, despues di esei skol ta habri bek i e ta e mucha mas chikito den e skol ei. Esei ta e momento, foral ku su edat na e momento ei, entre diesdos, diestres aña, bo tin un desaroyo ta tumando lugar, un volgende stadium den su brein. E ta desaroyo na e momento ei ku e kier ta parti di un grupo, por ehèmpel. Parti di un grupo kier men tambe, sigui den e kaso aki, loke e grupo ta bisando mi den e edat ei, i e no ta fásil p'e. Pa nos komo adulto, ku tambe a pasa den esei, Komo adulto nos no ta kòrta bèk na esei, pero e no ta fásil p'e. Anto sigur si no tin por ehèmpel na kas ke por hiba e kombersashon aki. Esei ta pone tambe ku hopi biaha nan ta kai den peer pressure negativo i ku tin sierto konduktanan ku ta wòrdu hasí ku mi no ke bisa ta normal, pero si bo mira e desaroyo di su brein na e momento ei lo a bai tuma lugar si e no ta tin sosten sufisiente. Kòrda nos muchanan no ta saliendo for di hogar nan manera ántes. Kimi ke men ku ántes? Nos ta biniendo di un edukashon kaminda ku ful e famia ta ta betrokken. Welo, wela, mama, tata, bou di dak òf no, tanta, bisiña. I esei no t'ei mas. E sociale controle ei no t'ei mas. I hopi biaha nos ta referí bèk, por ehèmpel, mi a bisa na ban bisa asina aki e sla ku a tuma lugar i segun e hopi bia bo ta tene nos komunidat si pero a maña sla anto wak ami bon awe. E pregunta ku bo tin ku hasi hopi bia kuantu porsentahe no a haña sla i tambe ta bon awe. Ya, bo tin hopi hende si mi tuma e proyekto di Best Dad, the great majority di tata ku ta partisipá ta bisa bo e úniko sla ku mi a haña ta ku palabra por ehèmpel i no físikamente. I segun mi mi a resultá positivo awe pasobra si mi ta mi tin e trabou aki, mi ta hasi esaki den mi komunidat, mi ta hasi loke ta trabou soshalnan den e komunidat boluntariamente. Anto hopi bia nos ta bai bèk na segun nos kiko a traha. Pero ora bo bai mas diep den esei, e pregunta ku bo tin ku hasi pasobra hopi bia ken ku bo puntra? Bo ta puntr'el ora bo ta chikito bo konta bo mayornan tur kos? E kontesta ta no. Ya. Eigenlijk ora bo bai bek mas mas diep bo ta mira ku eigenlijk e sla. No ta esun ku a traha. Loke a trata ta e sociale controle. E feit ku bo mayornan por a haña sa. Pasobra eigenlijk e sla si nos mas sneaky. Nos a bai hasi e kosnan mas skondí ku ta posibel. Despues nan a bolbe haña sa, nos a bolbe bolbe purba un otro manera. Ya. Loke bo ta mira ta bo tin un otro generashon. No solamente di mucha ku hoben, pero tambe di mayornan. Ku ta pensa nan kier hasi e otro. Anto ora bo bai wak no ta yun hende a bisa nan pa hasi e otro. Nan ta bisa bo ku di nan mes nan ta sinti ku nan kier hasi e otro. Esei ke men ke ta bini di paden. Ku nan ta sinti fosa mi ke duna mas oportunidat. Tin kornan ku restrikshonnan ku a tuma lugar ku ami ta sinti ku a stroba mi den sierto desaroyonan. M'a resulta bon ku trabou ban bisa asina aki riba e parti finansiero, pero tin otro desaroyonan ku kisas ami ta sinti ku m'a keda atras den dje i mi ta sinti ku kisas ta ta e edukashon ku m'a risibí na e momento ei. Ya, bo tin dos kos, no? Kiko bo ke komo mayor? Bo ke bo yu respetá bo òf bo yu tin miedu di bo? Ya, Respèt kier men unda ku bo tira bo yu riba e mundu aki, e ta bai ta tin e kondukta ku bo ta expect di dje. Si bo bai bèk tempu di si bo no kome ful bo ta yu di kuminda, bo no mag di lanta for di mesa, anto e tabata paso e korekshon ta para banda di bo pa bisa asina aki. Ya. Na momento ku nos ta papia pabia di norma i balor den nos komunidatnan, anto si bo hasi bo mes un pregunta, kiko ami lo preferá pa mi yu tin, norma òf balor? Si bo pasobra nan ta dos palabra diferente, ku dos nifikashon diferente. Anto eigenlijk ora bo mira norma ta reglanan, norma ta en prinsipio regla skibí riba papel ku bo tin ku tene bo mes na dje. Anto balor ta bini di paden. Anto si bo puntra bo mes komo mayor, kiko mi ta preferá si mi mester kis entre un di dos, ki mi lo preferá pa mi yu tin? Hopi bia bo ta mira nan ta bisa bo balor. Pasobra balor ke men si mi no t'ei òf no t'ei, e ta bai kumpli na e afsprak ku ami kuné tin. E por ta bibando awor aki na Aruba, e por ta un djis aki ta bai studia na Hulanda, na Merka, otro parti di mundu. E ta bai tene su mes na ken e ta di bèrdat. Anto esei ta e balor eigenlijk paso den e kaso ei bo tin ku wak ku mi ta para den lus kora, nos no tin yon lus di tráfiko mas na Aruba, pero mi ta para den lus kora pasobra si mi sigui kore mi por okashoná un aksident i un otro persona por pèrdè su bida. Òf mi ta para den lus kòrá pa mi no haña but. Na momento ku mi ta para den lus kòrá pasobra mi si mi sigui kore mi por okashoná aksident i otro persona por pèrdè su bida, esei ta balor. Mi ta wòri ku otro persona. Na momento ku mi para paso si no mi por haña un but di un polisagent ku por ta in de buurt, mi ta wòri ku mi mes. Mi ta wòri enkele ke straf ku por volg. Ya? Anto eindelijk komo mayor loke bo kier ta, bo yu ta para den lus kòrá, Paso si e sigui kore, e por okashoná ku un otro persona ta pèrdè su bida. Dus e ta kier pa otro persona, e ta kier pa humanidat. Anto bo por tira e unda ku ta riba e mundu aki, e ta bai kana rekto. Bo sa e ta mes ku ku diskushon tambe di korigerende tig. Kiko e ta? Pa mayor A kisas e ta kinipí i pa mayor B e ta por ta dal un mokete. So, korigerende tig eigenlijk, bo mira e no tin un definishon den sentido di Kiko ta e grado? I ora bo bai un tiki mas dip den esaki, i bo ta bai mira ku korigerende ta eigenlijk ta ora ku abo komo mayor sinti, mi a pèrdè poder i mi ke restore e poder aki. Anto e no tin eigenlijk niks te maka ku korigí. Hopi biaha, por ehèmpel, den e proyekto mes, loke nos ta mira, hopi biaha e mucha a haña un korigerende tek, e mucha a haña of a pasa den violencia y ora bo bay mira mas diep dicon bo ta mira eigenlijk pa un conducta cu pa su edad tawata normal. Ya y no den hopi bia nos ta usa e palabra e ta mala mucha. E no ta ta mala mucha. Esey ta ta gewoon kico su brein n'e momento ey biologicamente ta su capacidad kico e por haci n'e momento ey. Osea ta meskos ku bo ta expect di un mucha di dos aña ku ora el a kabi hunga ta bai ruim op tur kos. No por. Komo mayor bo tin ku sostené den esaki. Pero no, e ta malo mucha pasobra laga tur kos plamá, por ehèmpel. Nou, nos ta bini di einan i e nota ku bo ta bisa ku e no a wòrdu hasi korekto. Edukashon tin un desaroyo, edukashon tin un evolutie ta tuma lugar. E ta meskos ku den kriminologia. Bo tin gedragennan ku ta wòrdu kriminalisá òf dekriminalisá, edukashon ta mesun kos, e ta mak su desaroyo. Loke ku tabata apto ku tabata tuma lugar antes, awor aki bo ta bibando tòg den otro mundo, otro pensamentu, tin mas konosimento, ta tin mas konosimento tokante desaroyo di e selebro di e mucha ku e hóben. Anto tur esaki ta ta tin efekto riba e manera di eduká, ban bisa asina aki. Banda di e feit ku ora bo bai mira e kultura, por ehèmpel, ku e mayor mes a lanta den dje, Pues esei ta hopi importante den loke ta edukashon. Kultura ta mishi den nos edukashon tambe. Anto esaki ta kosnan asina importante ku bo no por wak lòs for di otro. Bo tin ku mir'é kompletamente den otro i meskos si bo mira awor aki kiko ta wòrdu mirá komo violensia, bo ta mira tin sierto kondukta ku a wòrdu kriminalisá anto ku no ta apto mas ban bisa asina aki pa ku lei. Uiteindelijk tur hende kier bon. Pa nan yunan eigenlijk. The great majority di parentsnan loke nan kier ta nan yu tin un bon desaroyo. Tin biaha no ta tur middel ku nos ta usa komo mayor eigenlijk ta yuda nos yu yega unda nos kier. Tin biaha ta traha nat averecht. Anto e ta importante pa e mayornan aki tambe sa ku tin sosten. Tin diferente organisashon na Aruba mes ku por sostene nan den esaki. Tuurlijk bo por tin e discussion di Si e organisashonnan mester ta mas efo p'e mayor sa tambe pasobra kòrda mayor su bida ta drùk. Mi ta duna bo un voorbeeld no, si bo tuma ban tuma awor aki un mama soltero bibando na De Vuijs por ehèmpel na San Nicolas ku ta traha den hotel sector i tin ku tuma bus pa yega trabou. E persona aki ta daily dos ora for di San Nicolas pa Palm Beach den bus. E ta traha su ocho ora di trabou ku su un ora di break i despues dos ora pa bai bek kas. E ta diestres ora for di kas. Sin ku bo bai den e diskushon si e mucha ku e hoben aki tabata bou di supervishon di un adulto den e orarionan despues di skol por ehèmpel. Ya, ku ta hasi hopi mas fásil e ora ei pa e mucha e hoben aki den desaroyo tambe. Ta mas los i ku mas risiko, por ehèmpel. Nou, mayornan asina aki ta importante pa nan wòrdu sostení. Makkelijk bo por bira bisa nou, nan a disidí di bira mayor, ta nan responsabilidat. Mi ta mira Aruba komo un aquarium. Loke piská ayabanda ta hasi, mi ta bai sintié. Mi ta lantando un yu den, ban bisa, distrikto di Noord. Ongetwijfeld ora e yega den edat di hóben, e ta bai topa ku hóbennan di diferente distrikto. So, mi tin un responsabilidat tambe pa zorg pa tin nos mucha y nos hobennan por por wordo grootgebracht mas veilig ku ta posibel Aruba breed. Dus doesn't matter di kua districto nan ta bin. Anto esaki ta hopi importante den ful esaki. Mi nema bisa bo, e ta un discusion ku bo por bai diep den dje di edukashon, si violensia ta pas na dje òf nò. Pero hopi bia bo tin loke e hende ta hasi ta e ta bai tene bèk na loke e ta pensa ta tin un impakto positivo den su bida, loke a funshoná p'e. I bo no ta husg'é tampoko, pasobra esei ta ta edukashon e tempu ei. E mayornan di e tempu ei a hasi loke nan tabata por ku e resourcesnan ku nan tabata tin na e momento, ku e konosementu ku nan tabata tin. I bo ta mira tòg ku sèlfs e doelgroep ku a disidí ku mi ta bai hasi edukashon di mi yu na un otro manera, ta tene tòg e rèspèt sí pa e edukashon ku nan a risibí sin husga nan mayornan, pero nan ta disidí van, ey, bo sa, ik wil het anders doen, mi ta bai hasi e otro. I hopi biaha, un pregunta ku nos ta hasi nan hopi biaha, nan ta bisa bo, bo sa, e pensamentu ta ku hopi biaha violensia tuma lugar ainda na kas di mayor pa yu. I ora bo tin kombersashon ku nan, nan ta bisa bo, sinseramente nan ta bisa bo, mi a hasié un òf dos bia. E pregunta ku nos ta hasi nan vervolgens ta, kiko e sintimentu tabata? I nan ta bisa bo, e no tabata dushi, mi no a sinti bon. I despues dor di esei mi no a hasié mas. Niun hende a bisa nan pa no hasié, e sintimentu ei a bisa nan pa no hasié. Anto mi bia mi bisa, ki bo ta pensa bo mayornan lo a sinti? A no lo a sinti nada. Pues esei ta ta edukashon e tempo ei. Anto e desaroyo ei bo ta mira tuma lugar ku mi ta haña ta algu hopi bunita. I mi a bisa bo, bo ta mira ku mas i mas mayor eigenlijk kier e bon pa nan yu. Anto i tòg bo tin mas i mas mayor tambe ku ta buskando e sosten. No tur ora esei ku un organisashon, tin bianan ta busk'é tambe online. Nos ta biba den un bida ku ta heel makkelijk pa mi haña diferente informashon via di medianan. Anto esaki tambe bo ta mira tòg ta tuma lugar tambe. Cual ta hopi positivo, no? Mi ta kere e, mi semper ta papia di e silver lining di di internet. Paso of course tin hopi cosnan fastioso cu ta bin cu nele tambe, pero e silver lining ta esey, no? E silver lining ta cu e ta haciele accesibel pa personanan cu mester e tipo di recursonan aki, cu, bo sa, por ta e unico momento cu nan tini ta ora nan ta sinta, bo sa, pafo di oranan di trabou, por ehempel, den nan transportation, cu euri nan por lesa, wak informacion of scucha video, etc. Mi ke bai bek riba algo cu bo a menciona, riba dos cos cu bo a menciona. Tur ora mi ta mention mi parents nan den e show, anto pasobra mi ke kora hende tambe cu, bo sa, nos tambe ta hende, anto na final di dia bo ta, bo ta, ya, bo best reference ta locual cu abo a mak mi. Anto mi ta haya semper hopi leuk cu mi por a tene e conversacion aki cu mi mayornan, vooral cu mi mama. Mi mama ta latino, anto ya, e el a ègt krese den un typical household unda ku disiplina tabata kier men, manera bo ta bisa no, akshonnan hopi normal pa mucha, ya, ayo, so ta, right? Anto e kombersá ku mi, so ami a krese den un kas, i I mention this a lot, unda ku mi no a haña sota, semper e fear thereof ta presente, pero ku e ta un posibilidat, pero nunka mi no a haña el. I mi mama a kombersá esaki candidly ku mi tambe na un edat mas grandi, ku ta un kombersashon ku el a yega di tene ku su mama, por ehèmpel, over di ku dia ku el a bira yu, dia ku el a bira mama, ku sa ta wak su baby etcetera, el a bisa el a ègt bai have un conversation ku su mama, anto el a bisa su mama, mi no ta komprondé how would you do that, bo sa mane mane kiko kiko bo sa what was going in your mind like what was happening dikon dikon bo a sinti ku esei ta ta reasonable, anto E ta splica mi cu mi wela bisele cu uno, e no tin memory of it being as drastic as mi mama ta portray it, pero tambe lo bisa mi mama, pero bo tin cu warda, paso awor bo tin un, right? Anto e ta chikito ainda, anto ainda bo no yega den bo sa e tough periodsnan etcetera. Eventually bo sa el a bira mas grandi, mi ta den un blended family, dus eventually ta tin mas mucha. Ami ta un nakomeling, dus by then e conversation ei a pasa un par di biaha caba. Pero algo hopi crucial tambe cu mi papia cu mi mama tabata cu by the last time cu el a have this conversation cu su mama, mi mama a studia sociology, therefore el a tuma psychology classes, el a siña comprende how the human brain works, pero tambe con e growing brain ta work, etcetera. Anto e ta bisa e knowledge ei a yud'é reinforce e impact di e kosnan aki, right? Pakiko ta importante pa no hasi e kosnan aki. Pero e ta bisa ta knowledge ku su mama bou di yun sirkumstansia lo por a grasp in the sense di ku su mama ta bini di un tempu unda hende muhénan no tabata bai skol, right? Nan no tabata Sí, wòrdu eduká, anto definitely no den e áreanan aki, pasobra esakinan ta áreanan very fringe. Korekto. Anto, ku mi mama ta tin mag di bai studia algu asina, kaba ta ta very fringe. Dus, pasobra e ta ta konversashonnan hopi interesante, manera bo ta bisa ku ta bin ku knowledge, pero tambe ku e gevoel, pero e capacity ku bo mester pa acknowledge e gevoel ei, Over di e gevoel di fear i poder, ku mi ta kere ta hopi mas primal ku esun di empatia i komprenshon pa un otro. Anto mi ta kere ku algu ku semper ta bin bek ora ku mi ta papia ku organisashonnan ku ta traha ku mucha òf mayornan ta ku hopi hende ainda ta wak yunan manera un extension di nan. Mi no ke yama e property per se, pero algu ku mi tin dominio riba djele. Anto Kiko ta pasa e ora ta ku tin un level di control. Anto un level di control gezond obviously, mi ke men bo ta responsabel p'ele, tur esei. Pero e fact mi ta pensa ku bo ta kies pa bijvoorbeeld pidi un external person pa yuda bo, mi ta kere tambe ta touch e very primal feeling ei ku mi no ta den control of ku mi ta bai perde control di e kos aki, right? E situashon aki. I mi ta wonder si si ora ku boso tin e tipo di interventions nan aki si e ta algu ku ta bin dilanti bek, ku hende tin e miedo ei ku mi. Bo sa, i mi ta les'é, nan no ta bis'é asina, pero ora mi ta lesa así, bijvoorbeeld, i nan ta usa un tres un hopi biaha komo excuse, nan ta bisa, sí, pasobra awor ki muchanan ta asina, pasobra nan tin un tres un, anto pa tur kos nan ta yama, keha mayor, etcetera, right? Which is also not true, pasobra bo a debunk esaki tambe, bo a bisa ku most of the calls are not about that. Pero esei ta e fear ku tini, no? E fear di, of bo ta wak E miedu ku mi ta bai pèrdè kòntròl pasobra ku si mi korigí konfòrm kon ami ta pensa korigí ta korekto, mi ta bai get snitched on, right? Kon kon boso ta ervare ora ku boso ta papia ku adults, por ehèmpel? Nan ta surprise pa sa ku muchanan ta yama pa kombersá i no pa snitch riba nan mayornan? I mean, I don't know. Kijk, bon pregunta, no? E ta klòp i mene bo ta bisa bo tin un susedido ta tuma lugar y nos organisacion ta un di esunnan cu ta worde menciona como ya. E scapegoat ya, almost. Correcto, correcto. Kijk, y nos ta di un banda bo ta comprende falta di conocimento, informacion, falta di por ehempel mene bo ta bisa e sintimento di mi lo por ta perde un control. Cora, bo tin cosnan cu ta family matters. Tin cosnan cu como famia bo ta pensa Esaki ta importante, e heeft niks te maken ku kosnan negativo, gewoon tin konan ta family matters. Komo famia bo ta bira bisa esaki ta importante pa mi, ku den famia nos ta trata esaki. Anto e sintimento di por ta mi yu lo ta bai yama konta algo ku mi no lo kier, mi por komprende e parti ei. Pero banda di esei loke bo tin ta, e ta bai un tiki mas diep, e ta kuminsá eigenlijk ku introdukshon bo por bisa asina aki di loke ta e Tratado Internashonal di Derecho di Mucha aki na Aruba. Anto ku a kuminsá un dies aña promé ku nos a kuminsá eksistí, pero na Aruba hopi biaha bo ta mira ku e link entre e tratado ta wòrdu gelègd ku nos organisashon ta uno i nos no tin problema ku esei pasobra nos fundering ta basá e Tratado Internashonal di Derecho di Mucha. Pasobra e mesun tratado aki ta bisa bo tambe ku e mayor ta responsabel pa loke ta e edukashon di su yu. Anto bo ta sostené den esaki. Loke ku si bo tin ta, pasobra èigenlik ora bo bai mira e ful Kiko ta e Tratado Internashonal di Derecho di Mucha? Nos muchanan a lanta, nan a baña, nan a kome, nan a bai skol. Despues di skol òf durante di skol nan haña nan pausa, nan hasi deporte, nan bin kas, nan a, den e kaso aki, hasi deporte na un organisashon, nan a bai hasi arte, músika en dergelike. Nan yega bek kas, nan a bolbe kome, nan a baña, nan a drumi. Dus eigenlijk ora bo bai mir'é durante ful e dia, e mayor a zòrg pa su derecho. Ya? Pero hopi bia ora bo papia di derecho di mucha na Aruba, e persona ta pensa solamente riba dal. E ta pensa, oh, keme mi no mag di dal mi yu. Pero e ta hopi mas k'esei. E mucha ku a lanta malo, e mayor ta zòrg pa e yega dòkter. E ta un derecho ki tin. Ora bo bai diep no, e tratado bini eigenlijk basá riba loke gueranan ku tabata tin. E Primera Guera Mundial anto bo ta mira despues ku muchanan ta ta wòrdu usá den e kaso aki komo kindersoldaten por ehèmpel ku ta ta stroba e ora ei e desaroyo di e mucha ku e por bai skol en dergelike. Basá riba esaki e tratado a bini anto ku eigenlijk e tratado ta ei pa sostené e mayor den edukashon. E tratado eigenlijk e mucha hunto cu su mayor ta busca su derecho den comunidad. Anto ora cu y unda e criticanan ta, nou, bosan ta educa nan tocante nan derecho pero no tocante nan verplichtingnan, e contesta ta si y no. Pakico si? Pasobra eigenlijk Verplichtingnan no ta universal. Si bo pensa riba bo mesun kaya, bo imagina tin dies kas riba bo kaya kaminda bo ta biba, kada hogar tin su mesun verplichtingnan. Na kas A e mucha no mester hasi nada, na kas B e mucha mester yuda den loke ta e tareanan na kas, na kas C por ta tin ku bai hasi trabou boluntario pafó di kas i despues na kas D atrobe no tin ku hasi nada. So e no ta universal. Banda di esei ora nos tin kombersashon ku partnersnan internashonal, Ku nos ta traha kuné, nos ta bisa bo, bo tin ku tene kuidou ku loke ora bo ta trata nan dos huntu. Mi ta duna bo un voorbeeld. Mi ta bishita na, den e kaso aki, pais di Nicaragua, kaminda ku pobresa ta hopi haltu. Anto esaki a pone tambe ku mayornan ta hinka nan yunan den kinderprostitutie. Anto e e Risiko ku bo tin na momento ku bo ta trata nan dos huntu ta bo por haña bo ke mayor ku ta bisa bo tin derecho riba kuminda pero prome ku bo haña bo kuminda bo tin ku drumi ke meneer ei. Anto p'esei ta importante pa bo tene nan separá for di otro. Tuurlijk nos ta bisa muchanan tene bo mes na loke ta verplichtnan di bo hogar, loke bo mayornan ta bisa bo, basic nan di bo famia. E norma i balor di bo famia, esei ta importante. Tene bo mes n'esei. I mene bo ta bisa, great majority di kosnan no ta tokante di mi mayor a dal mi. Nos tin muchanan ku ta saliendo for di skol, mayor ta laborando, si bo wak for di 1999 kaba, e oprichtersnan e tempo ei a mira ku tur dos kabes di kas ta trahando. Situashon finansiero na kas, pero emansipashon di hende muher tambe a zòrg ku tur dos kabes di kas a bai traha. I bo ta mira tambe ora ei nos muchanan bin hopi mas bou di òf sin supervishon di un adulto despues di ora di skol. I e mucha ta yega kas i e tin algu di konta i e no mester sa per se algu negativo. E por ta algu hopi positivo. Bo tin e mucha ke hobennan ku ta yama bo i bo sa bo sa mi ta tin un bon friend, ama bai over, el a keda sinta Mi sa ku na su kas no ta bayendo bon. Mi ta preokupá p'e. Kon mi por ondersteunen? Kon mi por tei p'e? Pero bo tin esun ku ta gewoon yama bo i konta bo tambe van, ey, awe ta un dia asina bon, skol a bai bon, mi ta bai over, mi ta bayendo awor aki mavo of havo, pero mi deporte tambe ta bayendo bon, mi a kabi representá Aruba den tal deporte. Nou, ta kosnan ku eigenlijk lo a konta na un mayor, Pero kisas e mayor no ta ei pasobra e tin ku laborá pa E su social famia. contact, no? Precies, Aha, precies, mhm. you know. Anto ta kon asina importante, i di mes bo tin e retonan. Bo tin por ehèmpel e abuso seksual. I mi no ta kere no tin yu mayor eiforan ku ta pensa ku e no ta e no ta importante pa tin un liña ke mucha por tròs di bisa bo sa esaki ta tumando lugar. Aktualmente loke ta mental health issuesnan ku ta drentando ku ta personanan i i mi tin ku bisa pasobra nos doelgroep di sero òf di ocho pa bintikuatro aña pero nos tin calls, email i chat ku ta bou di ocho aña i tambe riba bintikuatro aña pa nan mes tambe. Anto ta personanan ku tin biaha ya kaba ta bou di bo mester ondersteuning di un instansia kaba ku ta un GO òf NGO pero no ta den su momento di seshon pero e tin mester di ondersteuning n'e momento ei. Ku ta di mucha te ku young adult por ehempel of adulto mes tambe. Anto e ora ei bo t'ei pa nan. Wak, na momento ku nos tin e momento di informashon, i esaki pasobra nos ta traha segun driehoek, bo tin ku wak esei aki, banda di e telefon, email, chat, nos ta operá tambe den skolnan kinan na Aruba via di loke nos ta yama one three one outreach. Outreach kier men eigenlijk abo ta bai na e problema. In plaats ku bo ta wak e problema bin serka bo. Eigenlijk den social field esei mester ta gewoon e praktika ku abo ta na e problema i no wak e problema yega serka bo na bo office. Nos ta hasi esaki den skolnan. Pakiko den skol? Paso skol ta e habitat di e mucha. Ora bo mira un mucha den kura di skol, e ta kore, e ta hari, e ta bula, e ta grita. E ta un mucha na e momento ei. I hopi bia mi ta bisa mayornan, bo yu ta mas mucha na skol ke ta na kas. Den e kamber ke kolor ku abo disidí pa fèrfe i p'esei bo ta mira un skol ta kolorido asina aki. Which means also ku un project su impact ta mas haltu den un habitat kaminda e mucha ta den e kaso aki den su skol. E skol na momento ku tin un problema ban bisa asina aki aunke ku the great majority di nos skolnan aki na Aruba bira hopi mas preventative nan ta yama sin ku tin un big problem nan kier pa e mucha tin informashon riba e tema aki pa e ta prepara. Pero bo tin ku wak na momento ku tin un problema nan tuma kontakto. Prome ku nos kuminsá traha ke mucha mes via di Lezing Workshop Project bo tin loke ta e grupo di dosente ku ta risibí e informashon. Esei ta e prome den loke ta e driehoek. Vervolgens durante di informatieavond pa mayor nan ta haña informashon di kiko ta e informashon ku ta bai wòrdu kompartí ku nan yunan i despues nos ta yega na e muchanan. I banda di esei bo tin por ehèmpel un proyekto asina bunita ku nos tin ku ta yama Un trison den bo bario. Nos ta tuma loke ta e dos ultimo simannan di grote vakantie. Anto nos ta bishita diferente aandachtswijken akinan na Aruba. For di Norte ku San Nicolas, djesun aandachtswijk in totaal. Tin aña ku bo ta kambia esakinan tambe pa asina ki tòg bo por yega na mas tantu bario ku ta posibel. Anto na e momento ei nos ta kana kas pa kas pa duna informashon na e mayor e pakiko nos ta ei. I si bo tuma bek un dies aña pasá na ongeveer ku nos kuminsá ku e project aki i bo tuma e awoki, bo ta mira un diferensia di loke ta e aseptashon di e mayornan. E mayornan ta komprendiendo ku nos ta un aliado di nan den loke ta edukashon di nan yunan. Nan ta komprendiendo ku e liña ta totalmente anónimo. Na momento ku bo yu yama pa kiko ke ta i tin ku wòrdu doorverwezen na un instansi, bo yu no por yega su so nunka pasobra e ta un menor edat. Esei ke men nos ta prepar'é di kon e ta bai hiba e kombersashon na kas ku su mayornan. No ta tur e konfiansa t'ei, tin biaha e miedu t'ei, tin biaha nan no sa kon pa hiba e kombersashon ku nan mayornan. Nan ta risibí tur e informashon di kon pa hiba e kombersashon aki. Tin bia ainda nan ta bisa bo si, pero mi ta sinti mi ta mi so den esaki. I bo ta mira den su netwerk ta kua ta e adulto den famia ku por sostené den esaki. Nos ta prepar'é pa hiba e kombersashon ku e adulto aki i vervolgens ku e mayor. Dus e no ta nunka asina ku por ehèmpel nos lo por doorverwijs un mucha na un instantie riba su mes pasobra e ta menor di edat. Anto asina aki durante di momentonan di kombersashon ku mayornan i mi a bisa bo via di por ehèmpel un un treson den bo bario bo ta mira e aseptashon. Nan sa bo ta biniendo, nan bisa bo, ah, nos ta ta expect boso yega, nan ta habri porta pa bo, nan ta invita bo bin kome un rato. Nan ta invita bo, hey, m'a kabi traha tal juice di lamunchi, di mandarin, bin bebe un rato, bo ta sinta den nan porch, bo ta kombersa kiko bo ta hasiendo. Pero e ta un momento tambe ku nan ta bisa bo kiko nan ta pensa di desaroyo di mucha ku hoben aktualmente. Nan ta bisa bo kiko ta e retonan ku nan tin komo mayornan tambe. So, Edukashon no ta fásil. No. Nos no tin ku hasi komo si fuera ta fásil. Edukashon tin su reto kuné, tuurlijk. I meneer bo kai menshoná, bo ta bin di generashon ku sierto konan konosementu no tabata ta riba esei. Ya, anto ineens bo ta mira, i foral ku nos muchanan awor aki ku e telefon, nan tambe tin tur e informashon bo a bisa asina aki. So, e ta un momento ku nan tambe ta haña chèns pa splika bo, bo ta skucha for di nan van kon e bario tabata ántes, kon e ta awor. Kiko nan ta pensa di hóbennan, di muchanan? Kiko nan ta pensa por ta solushonnan? So, e no ta un inrichting verkeerd, e ta un momento di kombersashon ku e komunidat. Kiko nos ta hasiendo ku esei? Eigenlijk nos ta creating, den e kaso aki, un relationship. Create un relationship ku e mayor i bo ta mira e aseptashon ta ei mas aun. Pa añasnan bo ta mira esei ta kambiando. I mi never bisa, si bo mira tin biaha despues di un susedido comment, Si antes e tabata mene un 56, awor aki e ta mene 5 ongeveer. Ya, dus e momento ta yegando, nos ta dunando informacion. E edad di hendenan, mi tin cu bisa esey tambe, so I do notice that, cu edad di hendenan cu ta comment, mi ta kere tabata tin yu young, ora cu Telefon pa Hubentud tabata young tambe ainda. Dus nan tabata ainda den e skeptical years, ba pone asina. Anto ya, eventually nan yunan ta bira grandi, anto mi ta kere ora bo yunan ta bira grandi, por ta si bo no ta grandparent ainda of algo, bo ta, bo ta laga los di e bubble ei, dus eigenlijk bo no sa mas kon e kosnan a sigui desaroyá, dus por ta e image ku nan tabata tin, e fear, i hende humano tin esei over di hopi kos, no? Mi ke men hendenan grandi tambe por bisa bo nan tin miedo di kosnan ku por ta have been proven not to be scary of omgekeerd, right? Dan ta bisa bo, pero e no ta dañino, anto awor ke tin 80 studies ta bisa bo, definitely don't do that. Precies. Don't eat that, bo sa. Pero e ta, e ta ku bo ta get stuck na unda e, e emotional link ta ta. Dus, mi tin ku bisa si ku mi ta hari pasobra bo ta wak bèrdat, ku e edat di e commentersnan no ta hende grandi grandi, pero ta hende ku por ta nan yu ya a pasa e fase ei, right? Juist. Anto ku, Trobe nan ta usa nan mes como reference. Mi yu no a end up asina. Anto tabata pasobra XYZ, right? James, mi kier puntra bo pasobra bo a menciona sowieso cu tin e, e, bo sa e, e openness ta birando mas. Bo ta wak, no ta por nada bos ta creciendo, pero otro fundacionnan of organisacionnan cu doelnan pa pa sostene mayornan tambe ta creciendo. Dus Bo ta wak ku e vrag ta birando mas, no solamente pasobra nos tin mas hende, pasobra nos no ta hañando mas yu komo komunidat, pero e ta gewoon ku e vrag pa ondersteuning ta birando mas. Precies. Awo un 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 grupo i esei nos a papia tambe por ehèmpel si ban bisa ku ku Romely di Tienda di Edukashon ta un grupo ku ta ainda mas shy ta e tatanan, right? Yes. Mamanan, ya, pa hopi aña, from mi ta kere beginning di di time, tata tin echt e e rol mas activo di nurturer, right? Di caregiver, ban pone asina, den e e family structure. Nos a papia un tiki prome cu nos a cuminsa eigenlijk cu e programa di awe over di con e structura a cambia, pero tambe con nos ta haya mas informacion y mas studies ku e uno e misconception ku hende muhé ta naturalmente mas bo sa no no ta no ta true na prome lugar pero tambe ku juist e nesesidat di tin tur dos mayor mesun community mesun available i no ku e ta divided den specific gender roles ta tin un impact gewoon hopi mas grandi positivo riba e mucha. Anto mi ta kere in the general sense nos ta. moving towards comprende esey mas y mas. Pero no ta kita cu e ta e grupo cu mi ta kere ainda ta un tiki mas reserved ora di dicidi cu nan ta bay reach out pa ayuda. Awor bos tin un programa cu yama Best Dad Ever cu ta gefocus riba dad, riba understanding dad specifically. Mi kier bo contami un tiki ya di e programa pero tambe con boso ta sigui e conversacion di e importancia ey, right? Yes. Di e importancia di tin tatanan cu ta emotionally available, cu tambe por ta esun e parent unda cu hard conversations ta worde had, right? Precies. Con esey ta bay? Kijk, nan bisa asina aki, Best Dad Ever ta one of the greatest projectnan cu nos tin. Pakico mi ta bisa esey? Pasobra bo ta mira e hamber pa e hende homber efonan cu ta tata of futuro tata, so both of them ta participa na e project aki, pa cu educacion. Mi never bisa nos ta bini eigenlijk di e pensamento cu e rol di educacion di muchanan ta pa e hende moe. Antes e tarea, antes tata tin cu djis provide, trece placa cas en dergelijke. E studio ta bisa bo, na momento cu diferente study, bo ta mira cu na momento cu e tata involucra, tin menos, bo a bisa asina ki conductanan of contacto di e mucha cu e hoben pa cu husticia, e mucha cu e hoben pa cu actonan sexual na edadnan hopi yong. Ora bo mira hopi bia loke ta tienermoeder, bo ta mira e tata no ta altijd den bida, a sali buska e vader figuur pafó di cas, bo a bisa asina aki. So tin hopi cos cu bo a bisa asina ki ta bay robes na momento cu un tata no ta ey. Anto cu no ta ey of ta ey por ta diferente. Ki mi kier men cu esaki, mi por ta biba bao di mesun dak cu mi yu y no ta ey presente den su bida. Y mi por no ta biba bao di mesun dak pero si ta ey presente den su bida. Bo sa un pregunta hopi importante ku nos ta kuminsá kuné ora nos ta bezig ku e tatanan ta, ki ora fatherhood ta kuminsá i ki ora ta kaba? Ya? Anto e ta un deep question den sentido ku the great majority of time bo ta ta skucha na momento ku e mucha nase. E ta kuminsá mas trempan ku esei. E ta kuminsá eindelijk na momento ku e persona bisa bo ku mi ta nespera. Pakiko ta kuminsá na e momento ei? Pasobra na e momento ei bo involukrashon ta kuminsá kaba. Ku ta papiamentu ku e bariga, ku ta sostené e persona mes tambe den diferente, den tur sentido, pasobra e mucha ta feel esaki. Anto mi ta bisa e tatanan semper, kòrda hende muhé tin nos nuebe sero ganá, no? Nuebe sero den e bariga ei a sòrg pa loke ta e hechting. Anto e hechting aki ta sumamente importante. Pasobra meskos nos tur den nos puberjaren ta tin momentonan ku nos yega e krusada ku bo ta bai skucha òf bo ta bai mira mas loke ta droga, alkohòl, sèks, konduktanan violento. Anto ku bo ta yega e krusada anto e amigonan ta bisa bo fan kom doen. Anto bo ta puntra bo mes wat zou mijn vader of mijn moeder hierover denken? Nou, na momento ku ami komo tata no ta involukrá den bida di mi yu, mi stèm e no lo tende. Esei ta e momento di duda, di preokupashon, di pregunta. Anto e mester tin e personanan pa e bin serka dje. Anto na momento ku komo tata bo ta involukrá den bida di bo yu, loke bo ta hasiendo ta bo ta ampliando e sourcenan pa bo yu. No solamente ku ta bai serka mama, por ta vela, pero abo tambe ta ei den esaki. Nos a kuminsá ku e proyekto aki na 2017 i e project aki a nase dor di na 2012 UNICEF Honduras den e tempu ei a hasi un study na Aruba. E study ta online, e ta yama Situatie van Kinderen. Anto nan hasié na tur e islanan. E tempu a bai mira ta tin bo a bisa mene un dialoog tumando lugar kon pa sòr pa krenk loke ta nivel di nos muchanan den ful Reino parti Karibense i trese mas serka di loke ta e muchanan di loke ta e parti Hulandes, Europeo. Pasobra e ta un reino, pero tòg bo ta mira ku e oportunidatnan e parti Europeo ta mas grandi ku e parti di Karibense. Anto e ora ei riba tur e islanan hasi un study di kiko ta e situashon di e mucha na e momento ei. Anto un di e aanbevelingnan, diferente aanbeveling tabatin i un di nan tabata bisa van e relashon entre tata ku yu akinan na Aruba ta swak i e mester wòrdu versterk. Anto e aanbeveling tabata gobièrnu bin ku policy. ku por bai stimulá esaki. Pero ora bo skucha gobièrnu, bo no tin ku pensa direktamente na e ministernan, bo tin ku pensa NGO, NGO's, for example. Korekto. I ku nan ta haña ondersteuning pa ku esakinan. Korekto, presis. Anto, na e momento kiko nos a hasi, nos a si bo wak e bon, eigenlijk e tata ta kai pafó di loke ta nos doelgroep. Anto na e momento ei, 2016 e tabata, mi a yega Aruba 2014, mi tabata bezig ku inlezen di hopi loke ta studies en dergelijke. Anto na 2016 uiteindelijk bestuur ta tuma e desishon van nos ta kuminsá riba loke ta e tereno aki tambe. Na e momento ei a buska un toegepaste psycholoog for di Hulanda pa bin hasi un study pa nos kinan na Aruba. Pasobra e study ku a wòrdu hasi na 2016 ta ta mas kombersashon ku loke ta professionalsnan den social field, onderwijs field, justitie en tambe volksgezondheid. Pero nos kier a skucha for di e hende hòmber mes den komunidat ki su pensamentu ta riba e tema aki. E persona aki a hasi e study pa nos, anto e resultado tabata ku great majority a bisa mi kier ta involukrá den bida di mi yu. Na e momento ei e aanbeveling di e study ku nos a laga hasi ta ta bisando nos krea un intervenshon ku bo ta bai traha ku e hende hòmbernan den komunidat ariba e tema aki. Anto tene kuenta ku bo mester bai wak diferente best practicesnan di kon bo ta involukrá e hende hòmber. E motibu primordial ta te ku e momento ei, sigur aki na Aruba i den region tambe, the great majority di projectnan den social field ta ta dirigí su mes riba mucha i hende muhé. So e ta totalmente nobo pa e hende hòmber. So pa mi hañ'é involukrá tin sierto best practicenan ku bo tin bai tene kuenta kuné. So na e momento ei kiko nos a kuminsá hasi despues di e aanbeveling, nos a kuminsá ku loke ta desk research. Bo ta bai wak wereldwijd kiko tur tin riba e tema aki, kiko ta best practicenan importante ku bo mester tin den bo project pa bo por tin éksito uiteindelijk ku bo project. Un kos ku mi ta bisa semper, Aruba ta un isla chikito den Karibe, personanan for di Karibe, ku lei hulandes i un grupo grandi di personanan ku nan mes òf nan mayornan ta migrante for di Latinoamerika. Bai traha kuné. So, ora bo bin ku un project, bo tin ku bai tene kuenta ku tur esakinan. Esaki ta loke bo ta papia di kultureel etnische aspektonan. Ya? I mi ta bis'é, mi ta sinti ku nos tin riba 30 aña ku tur nister karibense ku nos tin, nos ta haña un remedi europeo. Doesn't work. P'esei hopi bia bo ta skucha for di instantie, m'a haña wela, m'a haña mama, i awor mi tin yu komo kliente. Nou, na e momento kiko kuminsá hasi desk research, wak wereldwijd kiko tur tin, i un ku a para hopi ketu riba dje ta Karibe i den e kaso aki Latinoamerika. Kiko ta ingredientenan importante pa bo tin den dje? Si mi por duna bo algun voorbeeld, e gruponan di tata ku nos ta traha ku nan no ta pasa shete tata. Pasobra e tema aki nunka wòrdu papiá before, so mi ta pidi hende hòmber pa papia ku mi riba edukashon di su yu. Promé ku mi por yega einan, mi tin ku krea loke ta konfiansa, esei nos ta hasié den seshon un ku dos. I pa despues den seshon tres bo wak tres persona adulto, hende hòmber, ku no ta ta konosé otro before, yorando na mesa ku otro. How great is that? You know? Anto e ta shete seshon, kada seshon ta trata un tema riba su mes i nos ta bai deep. Ki mi ke men ku deep? Nos ta bai na e wortel. Waar komt het vandaan? Nos ta produkto di nos edukashon. Mi ta bai duna den mi edukashon lokual mi a risibí, e bon i e ménos bon. I si mi no bai deep di unda e ménos bon ta biniendo, mi ta bai dun'é over. Anto den e sessionnan aki nos ta bai deep den esaki ku e tatanan. Nos ta asina kontento di kon e ta bayendo i mi a bisa bo, riba papel e ta e session ta dura 2 ora, tin bia mi ta un ora i mardugá pará ku nan. Mi ta djes 2 ora i anochi pará ku nan. Pasobra bo ta mira e hamber, bo ta mira ku nan kier sa mas, nan ke ta mas betrok. I ta meskos ku nos ta bisa, doesn't matter e relationship ku bo tin ku e mama di e mucha, e mucha meresé bo betrokkenheid den su bida. E parti di di loke ta e e hechting ku bo ta kreando ta asina importante. Bo sa, i mi por konta pasobra ta anonimisá, pero tin bia pa bo skucha, mi tin yu di 13 aña, anto un kos ku nos ta para ketu na dje pasobra kòrda edukashon ta duna hopi amor i restringí tambe. Ya, y esey ta e parti restriccion cu hopi bia ta worde vertaal como corrigerende tik en dergelijke. Pero restringi por kier men tambe gewoon stipula e reglanan. Afspraken, Y no dobla. Consecuencia, yes. Precies, you know, y mene bo ta bisa. Kor e sistema escolar ta asina straffen en belonen. Nou, hetzelfde bo por incorpora den loke ta bo educacion. Anto, cu un tata ta bisa bo, bo sa, mi tin yu di 13 aña, anto den sesion 3 mi ta puntrele kico abo ta sinti cu bo a cuminsa mira cambio caba, paso nan ta haña opdracht pa nan bay cas, test esaki tambe. Anto, pa bo scucha bek van, si James, mi tin un yu di 13, mi a bay cas despues di sesion 1 y mi a dun'e un brasa y mi a bis'ele cu mi stim'e mainda. Entonces ta prome bia cu mi a dun'e un brasa y prome bia cu mi a dun'e un sunchi riba su frenta y cu mi a bis'e mi stim'e. Mi a expect cu gewoon mi participacion ta ta kier men stimacion, amor. E ta haci esey, e ta busca su yu dos ora y cuarto na scol y ta bisa mi, James, full un cambio den su conducta na mi. Pero ora bo bay bek e no a ricibi esey. E afeccion ey no tabata tey den su educacion. Which ta sia logico e ora ey ban bisa asina aki. Cu bo no ta, aha. You know, Si, bo no a yes. ricibi un brasa. Dus pabia no ta normal cu mi ta bay duna un brasa. Ya? Anto, bo ta mira cosnan chikito asina aki cu tin un Cu bo no ta great comunica impact. ma u fout, cosnan asina, no? Cu ta, Precies. cu ta cosnan asina human, pero no ta worde papia cu muchanan of hobennan, right? Y mi ta kere liña tambe, no? E liña di cu, manera bo ta bisa, tin cosnan family matters, tin cosnan cu no ta pa mucha sa, etcetera. Anto, tin un liña between cu bo ta proteha, anto cu bo ta papia age appropriate things, y tin cosnan cu bo ta gewoon gaña of omiti tambe, no? Anto, cu atrobe bo no ta hacié cu intencion di cu mi kier gaña, pero bo ta haciele pasobra bo ta kere cu there is protection, pero e reporta bo ta strobando e mucha di siña basic skills di conflict resolution, di bay om cu disappointment, etc. Cu despues ora cu nan ta mas grandi, nan tampoco no sa con pa haci esey of pa haci bespreekbaar cu nan yu, right? Precies. Dus ta hopi apart. Ora mi ta scucha cosnan asina aki, mi ta haña apart, pero e ta un reminder tambe cu e ta human, E ta human. Right? Yes. Anto, Yes. anto cu e human condition, manera mi ta yam'ele, ta gewoon compleho. Anto e ta, e ta gewoon, no tin ni uno cu ta mescos cu e otro, pero manera bo ta menciona, e ta related na asina hopi cos, anto cu algo cu ta sim por ta casi asina, mi no sa, un assumption di cu bo lo a bisa bo yu bo stim'ele. Anto mi por imagina tambe, bo ta bisa esey, anto I have had conversations cu hende den mi famia mes tambe, cu manera bo ta bisa, no, e ta e assumption cu ora bo ta haci'e bespreekbaar, pero mi a yega di bisa bo, ta manera, no, I know because you show it to me, but you don't say it. Right? Yes. Pero cu gewoon hendenan ta convinced pasobra manera bo ta bisa, ami sa cu mi ta showing love, of mi sa cu mi ta expressing it in the way I know how to, cu den nan cabes nan a say it caba. Pero e ta gewoon, e ta, ami ta haña semper, every single time, ora cu un situacion, e epiphany a happen, den asina apart, pero bunita at the same time, pasobra ba net break e barrier necesario pa haci e e behavioral change, right? Bo sa, e ta mes cos, ora cu nos ta traha den KIA tambe, e proyecto aki nos sigui dune tambe na grupo di tatanan cu ta biba na KIA. Anto bo sa ora cu bo den conversacion cu nan, bo bay na e pregunta van kico bo a mis den bo educacion, e locual nan ta bisa bo ta amor. No kier men cu nan mayornan a duna nan amor, pero No, no. loke nan a ricibi, No ta nan tal no a cual nan tipifique como amor. Anto bo ta mira e impacto di esey den bida di un persona. Y vooral di un mucha cu ta den su desaroyo, e sosten ei ta asina importante p'e, pero no solamente mucha, ora e hende homber ta involucra den educacion di su yu, e ta un win-win pa full e famia. Mi nem a menciona awor ate diferente conducta cu hopi bia estudio ta mustra bo ta bin bek na momento cu tata no ta involucra den bida di su yu, pero bo tin cu wak na momento cu e tata ta involucra tambe, e hende muhe ta haña mas ruimte pa sur mes. E hende muhe ta haña ruimte pa su opleiding na banda, pa tuma un otro posicion caminda e ta trahando. pa por bai praktiká nan di deporte en dergelijke ku ta riba su salud en dergelijke. Anto uiteindelijk ta ful e famia a gana di esaki. Anto esei ta kaminda ku nos ta bezig den e proyektonan ta mira esaki tambe. E ta un proyekto ku mi a bisa for di 2017 ku nos a kuminsá, nos ta organisá sinku grupo pa aña. Esei ta dor ku e amount di projectnan ku nos tin i bo ta ku un staf tòg di tres persona so ku no ta permití pa bo hasi mas hopi, bo a bisa asina aki. Banda di Aruba e proyekto aki na 2023 nos a train den e kaso aki trahadó soshalnan na e isla di Saba. Nan ta implementando the same project aki na e isla di Saba tambe. E ta un proyekto ku den e proyekto nos tin partesnan tambe involukrá. Por ehèmpel un famia planeá ku ta bin trata e ora ei loke ta e tema di seksualidat. Kòrda ora ku bo ta ke tatanan bezig i bo ta hasi e pregunta kua di nos a risibí edukashon seksual na kas? No one. So kon bo ta expect e pa bai dun'é? Ya. Den nos komunidat ta meskos bo tin otro organisashon ku ta duna loke ta edukashon seksual na skol. Anto hopi bia bo tin e kritika den komunidat. Sí, nan ta bai siña nan tokante sèks en dergelike. Nope. Loke nan ta bai wòrdu eduká na dje ta kiko ta norma i balor, kiko ta rèspèt propio, kiko ke men lòf. I mi ta bisa semper, si edukashon seksual no ta den skol, loke bo tin ta ku e hóben aki ta bai yama nos atardi i di bisa nos ku dos aña pasá el a bisa mi e stima mi, anto si mi stim'é mand'é un potrèt. I awor ke ta menasando mi ke ta bai verspreid mi potret. Kaminda ku edukashon seksual ta sòrg den e kaso aki pa e mucha sa kiko ke men lòf di bèrdat. Kiko ke men coercion, consent di bèrdat, tur esei, Precies. juist, O sea, aha. e ta tur momento, te mi ta traha na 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 e prison na Scheveningen, ariba djamars mi ta tin werkgeversbezoek, dus mi ta subi bais, mi tin detenidonan geplats na diferente werkgever, anto tur djamars mi ta bai wak kon e siman a bai. Anto dado momento mi ta pasando dilanti loke ta un testcentrum pa malesanan contagioso. Anto ineens mi ta mira asina hopi hoben para ey dilanti. Anto mi di, wow, ki ta pasando aki na Den Haag? Tin algo cu tumando lugar mi no sa. Nan mi bay busca informacion pasobra detenidonan cu den e caso aki ta na e organisacion cu mi ta traha, nan ta bay cu verlof den weekend. Dus bo tin cu wak kico por ta consecuencia, risiconan despues pa den organisatie. Anto mi ta drenta paden, mi ta puntra van, ey, mi ta mira hopi hoben kinan para aki cu tin algo tomando lugar, un malesa cu a pica awor aki den Den Haag of zoiets. Anto e, mi ta kore persona cuminsa hari di cu mi, di unda bo ta bin, mi a splikel. Despues di cu mi pasa, akinan na Den Haag, ora dos hoben ta bay cuminsa un relacion di noviazgo hunto, nan tur dos ta bin test. Pasobra mañan abo no ta bisa mi a pega bo ku algo of andersom. E ta un nivel asina halto ku e mucha muhé i e mucha hòmber ta sòrg pa su mes. Korekto. Anto esei ta bin eindelijk dor di edukashon seksual. Ya, anto esaki tambe ta un tema ku ta wòrdu tratá. Ku e tata ta wòrdu stimulá pa ta betrokken, pasobra esei ta un reto ku tur tata tin, si bo puntra tatanan durante di e promé seshon kiko ta bo expectation i kiko ta e kosnan ku bo ta mira komo reto, nan ta gou bira bisa bo van mi ta expect e promé menstruatie ke mama ta ei pasobra mi ta bai mand'é p'e, mi no ta bai bis'é nada dje esei. No, bo ta mira ta konan, pasobra pero ora bo bai mas diep e ta lógiko, e no a risibí edukashon seksual. Na cas e tempo ey no ta den nos scolnan kida na Aruba. Y si bo ta mucho homber bo no tin nada di sa about e kico ta pasando cu e curpa di e ruman muher por ehempel. Precies, precies. You know, anto esey ta un di e temanan. Violencia ta un otro tema cu nos ta trata. Loke ta e parti di e cuido di e mucha ta asina importante. E hechting ta bin dilanti. E desaroyo di celebro di e mucha te cu e adolescente. Pero mi tin ku bisa bo e ta un proyekto hopi bunita i no ta pasobra ku nos ta hasiendo pero e ta e resultado. Kiko bo ta mira despues? E ta asina lagdrempelig traha ku nos a krea ku e tata eindelijk ta yega su trabou i e ta bai duna konseho na otro hende hòmber na su trabou. Asina e ta krea eindelijk. Anto uiteindelijk bo ta haña bo ku e tata bisa bel nos bek, ey mi tin sinku tata kinanan ku ke partisipá en dergelijke. Anto nan ta bin den otro gruponan, den otro sessionnan. Pero p'esei mi ta bisa e ta algu asina bunita. Bo sa desaroyonan ku mi ta mira no, mi ta hopi betrokken ku mi yu pasobra i ta meskos mi suegro ta bisa mi tur ora mi ke sa bo trese seis yu kinan kaba pasobra kada seis luna bo ta mira un kambio pero bo sa ora bo ta betrokken den bo yu bo ta bai mira e kambio i ami ta siele pasobra mi kier siña sa kon ami tabata ora mi ta mucha tambe ban bisa asina aki anto ta asina bunita pa bo mira kada kambio ku edat bo ta mira kambio. Bo ta mira desaroyo. Anto esei ta pone tambe ku ami ta buska mi yu djesdos ora i mei na skol, pasobra pa mi esei ta importante. Anto e bunita ku ami ta haña na e skol ku mi yu ta bai, ku ora mi bira wak rònt, the great majority ta hende hòmber buskando nan yu. Anto esei mi ta asina bunita i mi ta mi bo ta wak e tòg tambe awor aki na Aruba den deportenan. Hopi bia ku bo ta mira nan ta koriendo bais òf òf otro deporte, bo ta mira e tata presente. Anto mi ta hoop ku aki dies aña bo a bisa asina aki e ta hopi mas di kiko e ta awe, pasobra uiteindelijk e ta un impakto inmenso den e mucha su bida. Anto uiteindelijk den e famia of course. Bo sa e ta i bo ta yega e ora ei na e pregunta ku ora nos kuminsá wor ati komo bisa, komo mayor kiko bo lo kier pa bo yu tin miedu di bo òf pa e ta respetá bo? Anto bo ta mira ta yega na e nan. Na momento ku e manera di di eduká ta kambia i bo ta mira tambe ku e rèspèt di e mucha pa ku su mayornan, e expectation, so bibia nos yunan no ta konta nos tur kos i nos ta pensa pasobra nan tin rabia riba nos òf miedu riba di nos en dergelijke, tin bia ta gewoon e expectation, tin bia van no pero nan ta wak mi asina alto anto si nan sa esaki mi ta desapunta nan, you know, anto anto kosnan asina ku ku ta temanan ku nos ta trata den ful esaki i mi a bisa bo shete seshon, 2 ora riba papel kada seshon. Anto ora bo yega seshon number 7 ku nan ta kab'é ku un sertifikado por sierto i nan ta bisa bo te awe nos no haña un tata ku a bisa eh mi ta por fin e e seshon a kaba. Kaba. Nan ta bisa bo wow lastima ku el a kaba. Nos ta krea chat groups nan pa asina ku bo keda stimulá nan pasobra mi a bisa awor ei e doelgroep no ta fásil. Proyektonan pa ku hende hòmber ta kosa nobo anto bo tin ku ke stimulá nan awe 7 or ta kaminda nos ta nos tin e seshon number 2, number 3 asina aki. Anto mi tin ku bisa ku despues ku e seshonnan kaba e chat groupnan aki no ta stòp. Nan ta keda pasobra nan ta keda duna otro tips. Tin chat groups nan ku ta yama super daddies and things like that ku ta asina nice pa bo mira e tata involukrá den edukashon di su yunan. James, thank you so much pa conversa un rato cu mi riba Djasabra Mainta, pero pa share e insights nan cu boso tini, cu nos nos no a papia solamente riba e best dad, pero eigenlijk un comprension di boso punto di bista tambe riba locual cu ta e ondersteuning di nos hobennan y mayornan na Aruba, so thank you. Sí, nos a got a little over time. So, pa esun ku ta skuchando, ta skucha towards the end. Bo por skuch'é bak un djis riba Cool FM su Facebook, su YouTube, riba esun di Sincerely Carolina. Entonces, si bo kier skuch'é bek, bo kier sa di kiko nos tabata papiando the whole time, bo por. Anto riba djamars bo por haña riba bo favorite podcasting platform, sea si ta Apple Spotify, Apple Podcasting of Spotify of whichever ku bo ta usa, bo por haña bek. James, un bia mas, danki i keep up the good work ku bo ta hasi. Danki na abo pa e oportunidat. I danki tambe na e oyentenan. I por mesa huntu nos ta purba di hasi e mihó pa nos mucha nos hóbennan. Yes, awesome, thank you. All right, manera ku mi a bisa, boso por haña episode back un djis. We will be back next week. Danki na mi awesome sponsors, of course, for allowing me to talk about whatever I want to talk about. Awe nos a papia un tiki di ondersteuning di tatanan. Manera mi a bisa, aña aki mi ta focus un tiki riba dads, un tiki mas ku normal riba dads pa rond di Father's Day. Anto mi ta spera ku e ta insightful. Si bos tin preguntanan, I mean, laga mi sa, anto mi ta relay nan pa 131 pa nan por kontestá. So danki na Total, na La Roche-Posay, na Pringles, pero of course tambe na Cool FM pa espacio. By the way, mi djis quiero bisa boso, temporada di vakantie ta coming up, dus of course mi ta bay hasi episodes nan in relation na esey. Preparacion nan pa cu vakantie, vooral relata na muchanan, mi ta kere ta periodo nan tambe cu ta bin cu high stressors for parents. Dus stay tuned pa e episode nan aki. Pero a la bes tambe mi ke bisa cu mi lo ta haciendo un summer camp again e aña aki. Pa esunnan cu ta follow mi pa algun aña caba nan sa cu mi ta gusta community involvement summer camps. Mi ta bay haci esaki. Anto e aña aki e hobennan lo tin un chance pa bin papia na radio tambe di local cu nan a siña di nan community involvement. So just check it out riba mi social media. Anto si bo tin un teen between 12 cu 17 aña, esaki por ta un bon oportunidad pa nan siña eigenlijk di ja, organisacionnan local cu ta trahando na bienestar di nos comunidad, sea si ta naturalesa of hobennan. So check it out. I will be back next week. Yes, take it easy e weekend aki, everyone. I will see you back. Bye. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m.